Oke. Jadi, di amangboru nami dohot namboru nami, saluhutna ma tahe ro di hamuna saluhutna raja ni pamoruon nami. Mauliate ma jumolo tapasahat tu pardenggan basa i, na mangalean di hita hahipason, boi hita marpajumpang bohi, boi hita masiadopadopan di angka na marhulahula boru. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, sai lam tamba angka basabasa ni Tuhan. Tarlumobi di hami angka marga Sihombing hulahulamuna, sai lam tamba angka pinomparmuna na marburju songon hamuna marhulahula tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Tuhanta pardenggan basa i. Asa i pe nuaeng angka amangboru dohot angka namboru nami nuaeng dison. Dison huboan hami do dengke tio, dengke sahat ma on, dengke simudurudur. Asa na umpinta ma hami antong tu Amanta pardenggan basa i, asa anggiat tu joloan ni ari on lam tu toropna hamu sauduran di angka raja ni pamoruon nami. Suang songon i ma dengke tio. Asa naeng tio ma parnidanta tu joloan ni ari on, tio nang pasupasu, tio nang angka mata ni mual na naeng nimuta tu angka tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Tuhanta pardenggan basa i. I do tutu. Jala dengke sahat ma on. Asa sahat angka na uli, sahat angka na denggan las ni roha, tarlumobi ma sahat angka panggabean i. Pasupasuon ni Tuhanta pardenggan basa di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna raja ni pamoruon nami. Asa dohonon nami ma songon nidok ni situatua: Asa bagot inna na marhalto na tubu di robean. Horas ma hamuna manjalo raja ni pamoruon nami. Lam tu gandana ma tutu di angka hulahulamuna angka na mangalean. Emma tutu, tulang. Sigompa ma golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami angka amangboru, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Botima. Tajalang ma, tajalang ma hulahulanta. Didok roha langsung ma tu borumu, tulang. Langsung ma. Langsung ma tu borumu dohot helamu, tulang.